Nɔvi lɔlɔ̃wo, ɖeko medi be mana mianya be Kristotɔ vavãnyenye ƒe ɣeyiɣiwo me ye nye esiawo me míele. Eya ta wòhiã vevie be ame sia ame ɖo la nya akpa si wòle koŋ. Mele gbɔgblɔm be nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, medi ko be magblɔ na mi bena mianya be Kristotɔ vavãnyenye ƒe ɣeyiɣiwo me ye nye esiawo me míele. Eya ta wòhiã vevie be ame sia ame ɖo la nya akpa si wòle koŋ. Elabe ɣeyiɣi siwo me míle ya la, ele ɖeɖem fia mí eye wòle nana nya nana nya nana nyanya ɖem fia mí be míanye be Kristo Yesu ƒe tɔtrɔ va le aƒe tum. Eya ta ye wòhiã bena amegbetɔwo katã ke wonye ame ke me ye Mawu tɔ tso eƒe gbɔgbɔtɔ de eye mítrɔ zi nu gbagbewo alo luʋɔ gbagbewo la, edze be míanye be Mawu ye ye nye agbe si ke le mía me. Mele gblɔm gbe sia gbe. Eye agbe si ke le nye kple wò me la, ye nye Mawu. Eya ta wò ke nye ŋutilã alo keme ye agbegbɔgbɔ ya le alo mía ame siwo katã me wòle ye eyɔ mí be amewo siwo le agbe le agbenyigba ya dzi la, edze bena le ɣeyiɣi siawo me la, míɖo la nye míɖo la nye bena nyateƒee be mínye Kristotɔ, be mínye Kristotɔ vavãwo le ɣeyiɣiawo me. Elabe menye nenem o la, oo, enu geɖewo le akplɔ amewo trɔ yi ɖe megbe dome. Eye nu kee ame ɖewo gbe tsã be yewomawɔ la, ye wowɔ ge wole, ye wole va wɔ azɔ. Le nu ka ta o? Le ega xexeme ƒe nudidiwo ŋuti tae. Pastor ɖewo le atrɔ zi enu ka o business wɔlawo. Pastor ɖewo le atrɔ zi woagbe ƒe pastor dɔ va nɔ government me. Eye nuwo le nɔ nyamanyama nenema. Elabe womeɖo to Mawu ƒe gbe o. Elabe womenya emɔ ke dzi wole kom o. Ta eye Mawu tsɔ nya ya de nu nam be mayɔ mi gaƒoƒo ya me abe nɔvi lɔlɔ̃tɔwo ene. Eye mana mianya be gaƒoƒo siwo me míle la, Mawu di be yeakpɔ ye tɔwo vavãwo. Ye megblɔ be abe Kristotɔ vavã nyenye ƒe ɣeyiɣiwo me míle ya. Nɔvinye, elabe xexea me la, ele Kristotɔwo tutu ɖe ŋu egbe bena yeatsaka ame geɖewo ne wole atrɔ va yi megbe dome. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Biblia gblɔ na mí ɖe Mateo ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 9 heyi ɖe 9 me be kpukpui Mateo ƒe agbalẽ eta 6 kpukpui 9. Afi ma míaxlẽ le bena miyi ɖe agbo bi la me elabena agbo la keke eye mɔ la le gbadzaa si kplɔa amewo yina ɖe tsɔtsrɔ̃ me eye ame geɖewo nye ame siwo le edzi yina ɖe eme. Elabena agbo la le bii bui eye emɔ la xaxa si kplɔa amewo yina ɖe agbe la me eye ame ʋɛ aɖewo nye ame siwo kpɔnɛ. Ame ʋɛ aɖewo nye ame siwo kpɔnɛ. Ame dzɔdzɔe aɖewo ʋɛ ɖe koe li egbea. Elabena le tsɔtsi ƒe hawo me egbe gɔ̃ hã la, Eɖe fu be wonekpɔ ame dzɔdzɔe ame eve. Enyateƒe gblɔm mele na mi nɔvinyewo. Eɖe fu be wonekpɔ ame dzɔdzɔe ame eve. Le tsɔtsi ha gãwo ke woɖo abe ame miliɔn klo ene. Aɖe fu be wonekpɔ ame dzɔdzɔe ame eve le wo dome. Menye ku ɖe agbenɔnɔ ŋuti o. Alo ke wòle agbe ɖo o. Ke eku ɖe dzimetɔtrɔ vavã ŋuti. Elabe dzimetɔtrɔ la menye menye be tɔtrɔ le ŋutilã ƒe akpa dzi ƒe nya ye o. La repentance est totalement différente d'un changement de comportement. La repentance ici n'est pas un changement de comportement, mais un changement de foi, un changement spirituel, un changement de conscience. C'est ça qu'on appelle repentance. Et dzimetɔtrɔ la, menye nɔnɔmetɔtrɔ ye o. Mawu nye be mitrɔ le miaƒe dziwo me. Edzime, edzime, ememe, ememe. Menye gotanya ye o. Ye ta megblɔ be dzimetɔtrɔ enye etɔtrɔ le xɔse, natrɔ le xɔse bu me ava dze ɖe xɔse bu me. Ye ke nye wò dzitsinya ƒe tɔtrɔ yeye. Eye ememe ƒe nya ye hafi wòava do ɖe gota. Nenema elabe nenye be ati ya nye ati nye mangɔti la mangɔ atse ekutsetsewo le akpɔ be mangɔ mangɔ ye le dzi. Eye manye ati manye mangɔti vɔ wòatse ŋuti o. Alo atse agbe be o. Mele nenema o. Ati si ke le gu ye woyɔ be mangeti alo mangoti la, mangowo kpɔa le dzi. Ye te nenema ke wòle le dzimetɔtrɔ ma. Ne be atrɔ dzime le eme eme. Eye changement alo tɔtrɔ tso xɔse me vava na wò. Eye mèganɔ mía gbeɖegbenuwo me o. Alo leke mía tɔgbuiwo wɔa nu le esi ko wodi Mawu be wòanye Mawu vɔ wodi to mɔ ke dzi womatoe o la, ne egakpɔtɔ le nu ma me la, ke ɖe ebe le eɖokui blem. Ate yi tsɛtsi, ate de tsɛtsi xɔ me, ato mla gbedoɖaƒewo, ke zero. Me, meva, meva gbɔa nu. Eya ta nɔvinyewo mele mia yɔm be ɖe. Ɖeko medi be ma, mana mianya be Kristotɔ vavã nyenye la ƒe ɣeyiɣiwo me míle ya. Elabe dodokpɔ geɖe lava na Kristotɔwo, tetekpɔ geɖe lava na Kristotɔwo. Eye nenye be nyateƒe le Kristo me la, ke aleke ye Kristo Yesu ɖu Abosam dzi eto le bena te ɖa le gbɔ la, eye ala te ɖa le gbɔwò. Elabe Aƒetɔ ƒe nya gblɔ na mí bena, O, míawo ke nye ye viwo la, míeɖu Abosam kple xexeme gbɔgbɔ siawo dzi. Elabe ame si ke le mía me la, etri akɔ wu ame si ke le xexea me. Nɔvinyewo, eya tae wòhiã be míaɖo to Mawu ƒe gbe ɣesiaɣi, gbe sia gbe, ale be wòatɔ de mía dzi. Ne mi ɖe Yeremia ƒe agbalẽ ta 46 mea, madi be miatɔ miaxlẽ Yeremia ƒe agbalẽ ta 43 kpukpui gbã heyi ɖe kpukpui wuietɔ̃a me. Afi ma, esi ke Mawu ƒo nu ƒo to Yeremia dzi la, eto na Israel dukɔa alo Yuda dukɔa be womegabu dze o, womegayi Egipte o, womegatrɔ yi megbe dome o. Ne woyi la, mate ŋu de wo dzi o. Vɔ le e, amebeble, aʋatsokaka na amehavia, ye na be wokplɔ wo yi. Eye nu kee dzɔ ɖe wo dzi megbe dome la, ne miatɔ mi xlẽ Yeremia ƒe agbalẽ, Yeremiya ƒe agbalẽ, eta 49 kpukpui gbã ɣi ɖe woetɔ me miakpɔe. Aleluya. Elabe game su be Mawu la tsrɔ̃ etrɔ subɔsubɔ le anyigba dzi, atsrɔ̃ enu gbegblẽ ke nyamɔ ke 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 le amewo gblẽ le egbe la, Mawu ƒe game su. Aƒetɔ ƒe game su be yeagblẽ wo katã. Ke ewo ke nye Kristotɔ, enye ke nye Kristotɔ, mía ame siwo nye Kristotɔ la, edze be míanɔ toŋusese dzi na Mawu eye míaɖo to Mawu ƒe gbe. Elabe enye na mí nenema bena míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzi, míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ dzi. Le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzi wɔwɔ ŋuti ye. Ye wòhiã be ewò Kristotɔ nàdze si ɖokuiwò. Ne nènya be yenye Mawu tɔ koŋ. Amen. Eye Yeremia ƒe agbalẽ sia me wogblɔ be esi Yeremia gblɔ Aƒetɔ ƒe Mawu ƒe nya siawo katã na dukɔ bliboa, nya sia nya si Aƒetɔ woƒe Mawu dɔe be dɔe be wòagblɔ na wo vɔ la, Azaria, Hosaya vi kple Yohanan, Kerea vi kpakple dadalawo katã gblɔ na Yeremia be, Alakpa dam nèle, Aƒetɔ mía Mawu medɔ wò o. Alakpa dam nèle na alakpa dam le na mí. Mawu medɔ wò be nàgblɔ be mímegayi Egipte aɖanɔ afi ma o. Ke wogbe Mawu ƒe nya. Mawu ƒe nyagblɔɖila gblɔ nya na wo gake wogbee. Eye woatɔ ɖe aɖaŋu ne woa ɖokuiwo le woa ŋutɔ ƒe loko ƒe nunya nu. Abe aleke Biblia gblɔ na mí le Mateo ƒe agbalẽ eta made kpukpui woe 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 me ne be mikpɔ mia ɖokui dzi nyuie le aʋatso nyagblɔɖilawo ŋuti. Ame siwo va mia gbɔ le alẽgbalẽwo me, evɔ le wo me la, wonye amegãxi nyanyrawo. Mi le kpɔ ba. Eya ta wobe esia megbe la, Azaria, Hosaya vi kple Yohanas Karea vi kpakple dada, dadalawo alo ame vloawo la katã gblɔ bena be Yeremia le adze ɖa na yewo be ele akpa dam wole. Abe leke tutu egbe Mawu ƒe ame tiatiawo alo ame siwo nye gbetakpɔlawo ke Mawu tsɔ eƒe nyateƒea de nu na be wonagblɔ na dukɔwo natrɔ le woƒe dzime la. O, ne mígblɔ nya hã la, ame ɖewo mekɔnsidana o. Wokpɔna mí be dɔ aɖeke mawɔtɔ nye ame mawo. Wokpɔna mí be o, ame yawo le yewo blem. Vɔ afi si ke tɔwo le wo blem le la, womenye afi ma o. Eye wokplɔ wole akplɔ mi de gbegblẽ me le woƒe gadidi vivivo ta. Kesinɔnu, kesinɔnu, ye diom wole. Woakplɔ mi to mɔ gbegblẽwo dzi eye woatsrɔ̃ miaƒe luʋɔ. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, kesinɔnuwo ƒe dzodzronyenye, kesinɔnuwo nye nu dzodzro. Gake eya na be agbe ame geɖewo bu. Wobu Kristo ƒe mɔa. Wobu mɔ xaxa ya ke dzi ame dzɔdzɔe ame dzɔdzɔewo le la, wobe wodo wodo le edzi. Abe leke tutu ye ɛɛ Azaria kple Hosea kple bubuawo woflu Yudatɔwo fia be ɖe womgba se nyagblɔɖila Yeremia ƒe gbe si ke Aƒetɔ nɛ bena gblɔ ne dukɔa o. Eye wodzo yi Egipte. Enu ke va dzɔ le Egipte megbe doma, hey, woatɔ kpɔe. Mawu metrɔ eƒe nya o. Eya ta míwo mígale gbe tem ɖe edzi na mi be ehiã be miatrɔ le miaƒe dziwo me. Hey, nenemae. Elabe nenemae wòle. Dzimetɔtrɔ ƒe game su ne nàtrɔ zi Kristotɔ vavã. Nɔvinye, Biblia gblɔ be ɖe ne èle ame dahewo tete ɖe anyi kple nya dzɔdzɔe tsitsri kpakple dzɔdzɔenyenye tsitsi kpɔkpɔm le kpɔm le dzɔ le anyigba dzi la, nya la nya le anyigba dzi la nya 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 la megawɔ nuku na wò o, elabena ame kɔkɔ, ame kɔkɔ le ame kɔkɔ ŋuti dzɔm, ke kɔkɔtɔ le wo katã nu. Le Ecclesiaste tame atɔ kpukpui ame nyi le ʋegbe ma woyɔ be nyagblɔla tame atɔ ye ma kpukpui ame adre ye miakpɔe le ʋegbe ƒe Biblia me. Nɔvinyewo, ye gɔme ɖe? Biblia gblɔ be ne ekpɔe be wote ame dahe ɖe anyi, woba woba ɖe afɔ na nya dzɔdzɔe eye wotu afɔ nu dzɔdzɔe wɔwɔ me le miaƒe duawo me la, megawɔ nukunu na wò o. Elabena ɖe amegã si le ɖoƒe kɔkɔ ma la, ame si le ɖoƒe si kɔkɔ wu etɔ la li. Ame ɖe le ɖoƒe kɔkɔ ɖe, kaƒe ame ɖe hã gba le gbakpatse na ame si ke le ɖoƒe kɔkɔ ma, etsa li. le ekpɔm eye ame bubu siwo kɔ wu boo ʋuwo hã gali. Mise nya ya na gɔme na ma. Ne ekpɔ be wote ame dahe ɖe anyi egbe ɖe womete ame dahe wo ɖe anyi oa, wometrɔ nyadzɔdzɔ tsɔ afɔ tu nyadzɔdzɔ dzi oa. Eh? Eye Biblia be eya megawɔ nukunu na mi ku ɖɔ elabe nenema wòanɔ. Ele ɖeɖe fia bena ɖe xexea tsaka eye nyadzɔdzɔ megali o. Ta wɔ ke yɔ ɖokɔ be nye Kristotɔ. Edze be nàtrɔ kpɔ wò agbe gbɔ nyuie be ewò hã ƒe afɔ le mɔ ke nye mɔ xaxa dzia. Ele vevie ɖe lo elabe ga ɖe me gbɔna. Mía ame dzɔdzɔewoe le fiaɖuke le anyigba dzi. Ee, agblɔ ɖo nase. Ne menye lɔ la, Mawu la di teƒe na ame dzɔdzɔewo yeakɔ ya fi ɖe. Aɖakɔ yi dziƒo eye atsrɔ̃ ame vɔ̃ɖiwo. Eya ta yɔyɔ sia le vava ɖe mi be miatrɔ le miaƒe dziwo me. Migaxa ɖe ga ke nye enuvɔ katã ƒe ke ŋuti eye miaɖe asi mia ɖokui ɖe xixe vɔ̃ɖia ƒe nuɖoanyiwo te o. Elabe woava be woagblẽ nue eye nu ko gblẽm wole. Vɔ wò ke nye Kristotɔ la, edze be nàkpɔ ɖokuiwò dzi nyuie bena yemate ŋu se woƒe nyawo awɔ wo tɔ dzi o, ke Mawu tɔ dzi yeawɔ. Abe aleke Azaria, Hosea, Yohena, Kerea kpakple ame vloawo katã gblɔ na Yeremia ene be alakpa dam Yeremia le na yewo be Mawu medoe o, ke wɔ la yi ɖe Egipte. Nɔvinye, mègayi ɖe xexea me o lɔ. Nɔ Kristo me. Ne èlɔ le xexea me ƒe nuwo nuɖoɖowo dzi wɔm ko la, ele yi ɖe xexea me ma. Eya ta kpɔ nyuie ɖe bena ɖe Mawu ƒe gbɔgbɔ nado ŋusẽ mí ne míatɔ nɔ Kristo me kple yeƒe ŋusẽ keme ye wòtsɔ mí ƒo ɖo. Ne ame ɖeke megaflu wò ke o. Ne ame ɖeke megatsɔ ga alo kesinɔnu ɖeke va flu wò o. Elabe eya le ame geɖewo flum. Ne nye mu wɔ ɖe, leke mawɔ ɖu nu o. Ne nye mu wɔ leke o ɖe, leke matɔ anɔ leke o. Ee, meka ye ɖo ɖe anyigba ya dzi o. Ega ye ɖo ɖe anyigba ya dzi loo alo Mawu ye. Nɔvinye, mi ɖo la kpɔ nyuie. Mawu ye ɖo mi ɖe anyigba dzi. Menye gae ɖo míawo le anyigba dzi o. Amegbetɔ wɔ ga ya menye gae wɔ amegbetɔ o. Míawo mi ɖu ɖe ga dzi. Nenema wɔ amegbetɔ ɖo la ɖu ega meɖo la ɖu ɖe dzi o. Ega ɖu ɖe xexea me dzi egbe. Ne wotsa nye Kristotɔ ye ga va ɖu ɖe dzi o ko na be oo ebu mɔ. Ebu mɔ. Ye nye mu wɔ nene o ɖe ɖeke ma wɔ. Eye na be pastor ɖewo tsa wosi abɔta ya. Eye nye mu wɔ ɖeke ma ƒu tsɔtsi yi o. Ye nɔvi nyɔ mikpɔ tame nyuie ɖe. Menye ɖe Mawu ƒe nya yina mu. E Kristotɔ aɖe gbe be hei, ato asi akplɔ dzi be hei. Gbɔgbɔ bubu le miawo ya kplɔm. Migaɖo nu na mi o. Ɖe miawo tɔ ɖoɖo ŋu o. Mi miawo Mawu ƒe nya le mia dzi. Mawu ƒe nya me mi le. Te miagbe nya gbɔ na wo. Ne mianɔ te sesẽ le Kristo me. Elabe game ɖe su be Kristo nadze si eƒe alẽhawo. Ne natsiawo, natsiawo, natsiawo le, natsia eƒe alẽhawo na vovokpɔkpɔ blibo ke eƒe ŋugbe do na mí le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta nɔvi, enya yɔ ne ne de dzi gbɔ nɔ ne natsɔ agbo na Yesu Kristo loo, wone yɔ agbe kaka le nya sia ta le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ke míagblɔ be eza ɖe nɔvi Yesu yiwo yra Mawu lolo avɔdzi ɖula le Kristo Yesu me tso True for Greatness Mission Australia eƒe gbe negase woyrɔ geɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.